everyone, welcome back to our channel once again. So आज हामी एकदम स्पेशल ठाउँमा गएका छौँ, एकदम स्पेशल शो हेर्न, ट्यालेन्ट हेर्न। इयर शो किन भनेको अहिले सरप्राइज दिन भनेको भन्दैन बस। ल हाम्रो यहाँ प्रदीप दाइहरू पनि आइसक्नु भयो हामीलाई पिकअप गर्न। सादा जो प्रदीप दाइ Joo, näin siellä. Hyppy valkoinen varjo, sinivalkoinen lippu. Kanssani on Antti Joppi. Päännä ja juokaa. Ja niin, nauttikaa ensimmäistä Naton taivaalta Suomen lippu. अम्मै यो त लास्ट होइन नि यसको यो पार्ट जस्तो छ के होइन यो अर्को ओए यो अर्कै हो ओए यो पनि हो यो त होइन होला है vuosina täällämme on ollut myös tummia pilviä. Julma hyökkäyssota Ukrainassa यो अहिले उक्रेनतिर चाहिँ हैन युद्धमा युज भएको प्लेनहरु तलको बमहरु on ensimmäinen Suomi on saari ja suorat lentoyhteydet Eurooppaan ja maailmalle ovat elintärkeitä huoltovarmuudellemme ja elinkeinoelämämme kannalta. Lentoliikenne toimii elämässä. Täällä on myös mahdollisuus tavata muita ilmailun harrastajia, on kyseessä sitten harrastajansa korkeuksiin. Annetaan siis moottoreiden pauhata. यो मेटल वाला खालको बित्तिकै अगाडि आएर बस्नुपर्छ Tosi hyvä. Mahtavaa. Menkää käymään siellä. फेरि पनि आज खै नाच्दै हेर्छ लो फ्लाइट भन्नाले तलमा क्या तलबाट उडाएको थियो हल्का आइसक्रिम ब्रेक हैन यस कस्तो लागिरहेछ अहिले मेन आउँदैछ एकछिन भयो कहाँ पुग्यो
अमेरिकाको झऱ्यो सिधै के फटेको उनीहरू के गर्ने जस्तो छ यिनीहरूले है पाइलटै हो क्या पाइलट त पाइलटै हो फिनिस पाइलट ओए उडिसक्यो पो रहेछ त नेभीहरूको फोटो खिच्यो भिडियो हेन्डसम केटाहरूको फोटो खिच्छ Sonia is doing really नेभी History movement for Finland. Finland joined NATO this. Suomessa julkaistiin vuonna. हजुर जुम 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 ल यसमा फोटो खिच्छ सही छ है एयरफोर्सवाला हो क्या यसरी गुना हात यस्तो मजाको हावा मिस भयो आमा त्यहाँबाट त्यो भिडियोमा देखिया किन थाहा छैन है मलाई त 15 सेकेन्डमा के 15 सेकेन्ड तल झर्ने आमा झरिसक्यो चार पाँच पाँच 6 7 8 9 जना केही देखा होइन मैले त आफ्नै मुख देखेँ बाबा युकेको फ्ल्याग हो So what he's doing is he is the most experienced parachutist. So he is the front man runner. He is judging the speed and the distance to make sure that they land in the So the winds are light and variable on the ground, so it's going to be a nice fast running for them. And now flags underneath the other 4 jumpers. So as they come into land, what I want to do, ladies and gentlemen, boys and girls, in particular the boys and girls, is to really put your hands together and start cheering this really experienced parachutist. Give him a round of applause. He deserves a round of applause. Yay! Sergeant Owen Collins and Sergeant Rich. Give them a big round of applause. Look at those 4 coming in. That's landing. Fortunate cruiser comfortable in and is running in towards us at 120 knots. Have your cameras ready. Here we go.
crew are now positioning the aircraft for an over-the-shoulder departure. Please give them a big wave and make some noise. They promised me they can hear you over the thunderous sound of the plane. With a flash of the landing lights and a wave from our crewmen, the Chinook will now depart to complete our 2023 display. It has been an honour to display the CH-47. यसलाई चाहिँ सेलेक्ट गर्नुपर्छ ये
त्यतिकै ताली बजाइ नि कसरी नभनिकन तपाईँले हेर्नुभयो हामीले छोडिदिनु भएको त सो वी आर गोइङ अब यो भित्र कार्गो प्लेन भित्र लेट्स गो है आमा वाउ